أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبحمده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ومولانا وقرة أعيننا وحبيب قلوبنا سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وفرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Pagi ini pagi yang penuh dengan keberkahan Yaumul Jum'ah, yang mana hari Jumat ini merupakan hari yang paling istimewa di sisi Allah Subhanahu wa taala, Sayyidul Ayyam, yang mana membaca salawat ke atas baginda sallallahu alaihi wasallam merupakan satu di antara amalan yang paling istimewa dan paling mulia pada hari ini. Allah Subhanahu wa taala masih lagi memperjumpakan kita dalam kajian kitab Al-Adabul Mardiyah li Saliki Tariqis Sufiyah karangan daripada Sayyidil Imam Muhammad bin Ahmad Al-Buzidi radhiyallahu taala an, yang merupakan satu di antara silsilah madrasah tasawuf daripada Maulana Syekh Yusuf Al-Hasani radhiyallahu taala an. Dan pada pagi hari ini kita telah sampai pada muka surat 25, adab yang ke-23 insyaallah. Qala al-muallif radhiyallahu ta'ala anhu wa nafa'ana Allah bi'ulumihi wa 'ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami' awliya'illahi salihin fid dharain Allahumma amin. Adamul istibra'i bimakanin 'am. Tidak buang air di tempat umum. Nah, ini satu di antara adab seorang murid untuk menjaga kehormatan dan nama baik guru. Jadi setiap murid itu akan dipandang dan dinilai oleh orang lain mengikut siapa yang dia ikuti. Kalau seorang jumpa dengan seorang murid, orang akan bertanya, ini murid siapa? Kalau dia nampak perangai yang tak betul, maka
orang itu bukan setakat mencaci atau memandang buruk kepada seorang murid itu, akan tetapi juga akan menilai guru dia. Sebab murid itu merupakan anak didik kepada guru dia. Kalau murid dia tak betul, orang selalunya berpikir bahwa guru dia pun tak betul, walaupun sebenarnya itu adalah penilaian yang salah. Sebab kita tak boleh menilai suatu kemuliaan dari pandangan yang rendah. Ya kan, murid itu kan kedudukan dia lebih rendah, manakala guru adalah seorang yang kedudukan dia lebih mulia. Tapi itulah cara menilai dan cara pandang masyarakat awam. Dia selalunya menisbahkan penilaian itu kepada guru ketika mana melihat murid-murid dia. Itu tak betul juga, sebab murid ini kan macam kereta rosak. Jadi seluruh murid itu macam kereta rosak yang masuk ke bengkel, masuk di bengkel kan. Takkanlah boleh kita menilai tukang bengkel, tukang bayi kereta itu dengan setakat nampak kereta-kereta rosak itu kan. Oh, kereta ini rosak, maknanya tukang bengkel ini rosak juga lah. Ya kan? Tak betul, sebab kereta-kereta ini rosak. Itu tak boleh. Demikian juga murid ini ibarat kereta-kereta rosak yang diperbaiki oleh seorang mursyid. Jadi seluruh kekurangan dia akan nampak. Seluruh kelemahan, demikian juga keaiban-keaiban dia akan nampak oleh tukang bengkel itulah nampak. Dan orang yang lalu ke situ akan nampaklah kereta-kereta rosak itu. Kita tak boleh menilai seorang tukang bengkel kalau dalam bahasa Indonesia setakat melihat kereta-kereta yang sedang rosak yang diparking ke situ. Nah, itulah perandaian seorang murid di hadapan masyarakat. Oleh sebab itu seorang murid ini kena betul-betul menjaga harga diri dan kehormatan guru dia dengan menjaga adab, mempelajari, mengamalkan serta menjiwai adab-adab dalam pentarbiyahan, agar masyarakat tidak berdosa disebabkan karena tersalah menilai guru melalui murid. Demikian juga agar murid ini menunaikan hak-hak guru untuk dihormati, untuk dijaga kemuliaan dan nama baiknya. Nah, satu di antara cara untuk menjaga dan memuliakan nama baik guru adalah tidak buang air di tempat umum. Ini zaman dahulu ya, ini bercerita tentang zaman dahulu. Kalau zaman dahulu itu kan tandas bukan macam kita. Kalau tandas sekarang kan di rumah-rumah, malah dalam bilik pun ada tandas. Kalau zaman dahulu tak ada. Tandas itu memang tandas umum. Ada istilah khala, baitul khala. Yang kedua adalah hammam. Hammam itu adalah khas tempat mandi sahaja. Tak ada kloset kat situ, tak ada tempat buang air. Adapun baitul khala ini tempat buang air saja. Itu zaman dahulu istilah dia macam itu. Tapi sekarang ini istilah telah pun bertukar. Karena memang setiap kata dalam bahasa Arab atau istilah-istilah yang digunakan oleh para ulama dalam menjelaskan suatu ilmu, dia mengalami tatawurat. Tatawurat maknanya pemekaran makna. Maksudnya perubahan makna mengikut zaman. Kalau zaman dahulu toilet itu dipanggil baitul khala. Adapun tempat mandi yang tak ada toilet ke dalam dipanggil hammam. Tapi sekarang ini istilah hammam itu sudah berhimpun sekali, tempat mandi dan tempat buang air besar macam itu. Kalau zaman dahulu baitul khala itu jauh daripada rumah, di padang pasir, terkadang di sebalik batu atau di sebalik bukit ataupun di sebalik binatang ternak, sama ada onta ataupun keledai yang disuruh parking ke situ, lepas itu dia buang air di samping atau di belakang daripada binatang itu. Nah, sehingga seorang murid ini janganlah dia membuang air di tempat-tempat umum. Tempat umum maksudnya di tempat yang sekiranya manusia kalau sekiranya lalu ke situ boleh nampak dia. Sebab orang akan menilai, itu murid siapa itu? Kenapa buang air kat sini nampak oleh manusia? Lalu orang cakap, oh ini murid si fulan. Maka masyarakat ini akan menilai bukan setakat murid dia, tetapi juga menilai guru dia. Kalau murid dia macam ni, dia cakap macam itulah, mesti guru dia lagi teruk. Ya kan? Na'udzubillah, itu satu di antara cara menilai yang keliru di tengah-tengah masyarakat kita. Kita tak boleh menilai seorang guru daripada murid dia. Ya kan? Tak boleh. Itu adalah cara menilai yang tak betul. Dan saya selalu nampak kat Facebook yang viral itu kan, menilai para ulama daripada murid-murid dia. Kita tak boleh bandingkan atau samakan antara murid dengan guru. Seperti yang saya bagi ilustrasi tadi, bagi gambaran bahwa murid itu ibarat kereta-kereta rosak yang sedang diparking di bengkel, manakala guru merupakan mekanik
Kalau dalam bahasa Indonesia mekanik, maknanya yang baiki kereta itu. Tak boleh kita nilai mekanik itu dengan melalui kereta yang rosak. Kereta rosak maknanya mekanik rosak, macam itu kan, tak boleh. Ya, kita kena adil atau insaf ya, dalam menilai sesuatu. Wa min adabil murid, dan satu di antara adab seorang murid yang jujur, alla yastabri'a bi mawdi'in yarahu nas. Janganlah dia buang air, sama ada buang air besar ataupun buang air kecil di tempat yang sekiranya manusia boleh melihatnya. Ahra fi dzalika ikhwanuhu al-fuqara. Apatah lagi lebih daripada itu dilihat oleh saudara-saudara dia, sahabat-sahabat dia, golongan fuqara, golongan ya pengamal tasawuf. Istilah fakir atau fuqara itu adalah orang-orang yang sedang menempuh perjalanan kerohanian. Wa ahra syaikhu, apatah lagi gurunya. Jangan sampai kita sedang buang air besar, guru nampak. Nauzubillah, itu adalah sesuatu yang sangat buruk. Seolah-olah kita letak kehormatan guru kita itu lebih hina, lebih rendah dibandingkan orang awam. Sebab kalau orang awam aja yang nampak kita, itu udah buruk, apatah lagi guru kan? Nah, macam itu analogik dia. Illa idza kana maghluban bil maradi wasyibhi, kecuali ya kalau memang dia terpaksa sebab sakit kan. Ya, selalunya kalau sini orang panggil ceret beret kan. Kalau dalam bahasa Indonesia mencret, ceret beret. Tak boleh nak cari tempat yang jauh dah. Oke, dimaafkan. Tapi selepas itu dia kena minta maaf kepada guru dia atau kena minta maaf kepada orang-orang yang melihat dia. Mohon maaf, saya sakit perut, saya tak boleh nak tahan dah, macam tu. Itu adab semua tu. Wa man fa'ala syai'an min dzalika li ghairi 'udhrin faqad khala'a ribqatal haya'i min yadihi. Dan siapa orang yang melakukan semua itu tanpa keuzuran, maka sesungguhnya dia telah membuang, menanggalkan mahkota sifat malu dia, atau mohon maaf, bukan mahkota, tapi dia telah menanggalkan ikatan sifat malu dia daripada tangan. Maknanya orang yang tak tahu malu langsung, macam itu. Wa man a'ra zahirahu min hullatil haya a'ra Allahu batinahu min hilyati khulya, ya, hilyatil iman. Siapa orang yang menanggalkan zahirnya, ya, mengosongkan zahir dia daripada sifat malu, maka Allah Subhanahu wa taala juga akan mengangkat sifat malu daripada iman dia. Ya, menanggalkan perhiasan iman daripada hati dia. Wa aidan qadil haja bimar'an minan nasi muttahamun fit taqwa. Dan sebab yang kedua, seterusnya kata beliau, orang yang qada hajat atau buang air besar di tempat yang sekiranya manusia boleh nampak, muttahamun bit taqwa fit taqwa, dia akan tertuduh muttaham maknanya tertuduh, orang syak, oh ini tak bertakwa nih, ini tak beradab, ya kan? Lianna taqwa tahmilu sahibaha 'ala al-ahwalil hasanah, karena sungguhnya sifat takwa ini akan membawa si pemilik sifat takwa itu untuk senantiasa menampilkan dan menzahirkan perilaku yang mulia. Macam itu, orang yang takwa macam itu. Dalam keadaan apapun juga, sama ada dalam keadaan lapar, walaupun dia lapar dia mampu lagi untuk menjaga adab dia. Dalam keadaan stabil macam itu. Biasanya kalau orang lapar itu jerit-jerit kan, tak mampu nak tahan lapar. Namanya tak ada takwa tuh. Atau misal dia sedang marah, menjerit-jerit, betul-betul dia marah dan dia tak mampu nak mengawal kemarahan dia, maknanya tak ada takwa. Seorang yang bertakwa itu adalah seorang yang berada pada pertengahan. Ketika mana dia marah kepada sesuatu pelanggaran syariat, maka dia boleh bawa hati dia itu pertengahan, mengontrol diri dia. Wal kadhiminal ghaidha wal 'afina 'anil nas, dalam Al-Qur'an macam itu. Seorang yang mampu meredam, yang mampu mengontrol, yang mampu mengendalikan sifat marah dia. Demikian juga kalau terlalu gembira sangat, dia mampu tarik diri dari tarik diri ke zona yang lebih aman, selamat, yaitu pertengahan. Dan itulah satu di antara keistimewaan dan mumayyizat maknanya ciri khas daripada ajaran Islam, berada di pertengahan. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Suratul Baqarah juz yang kedua muka surat yang pertama itu, wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata, dan demikianlah kami menjadikan kalian sebagai umat pertengahan. Ya, pertengahan, senantiasa berada di pertengahan. Bainal ifrati wat tafrit, bainar raja'i wal khauf, macam itu kata para ulama.
Nah, seseorang yang mempunyai akhlak, apatah lagi setelah ditarbiyah oleh seorang mursyid, dia wajib menjaga kehormatan guru dia dengan senantiasa menampilkan dan menzahirkan akhlak dan budi pekerti yang mulia dalam keadaan apapun juga dan di mana-mana pun juga, macam itu. Wal istitaru fil istibra'i min ahsanil ahwali wa asyrafiha, dan sungguhnya menutup diri atau melindungi diri ketika mana buang air atau menyembunyikan diri membuang air di tempat yang sembunyi, ya. Ini merupakan satu di antara akhlak, demikian juga perilaku yang mulia dan agung, macam itu, yang baik dan mulia. Wa idza kana al-muridu mutalaban bi satril haqa'iqin nuraniyah fa kaifa la yutalabu bi satri al-haqa'iqil muzlamah. Ya, muzlamah. Kalau sekiranya seorang murid ini dituntut untuk menyembunyikan hakikat-hakikat cahaya yang ada dalam diri dia, maksudnya menyembunyikan maqamat. Seorang murid diwajibkan dan diajarkan untuk senantiasa menyembunyikan maqamat. Maqamat mananya menyembunyikan apa? Hal keadaan hati dia. Kalau sekiranya dia sedang marah, dia kena sembunyikan marah itu. Kalau dia terlalu gembira, dia kena sembunyikan gembira itu. Dia senantiasa berada di tengah-tengah. Itu maksud dia. Sehinggalah para aulia itu nampak keadaan mereka sama aja, dalam keadaan senang ataupun susah sama. Sebab apa? Mereka senantiasa mampu untuk menyembunyikan hal keadaan atau gejolak-gejolak yang berlaku dalam jiwa mereka. Kalau kita kan selalunya sedang gembira, Masya Allah, riang gembira, sampailah kita lompat-lompat, jerit-jerit. Terkadang ada juga sampai menangis kan. Orang bergembira sampailah dia menangis. Malah terkadang ada juga orang yang gembira itu macam banteng mengamuk, macam lembu mengamuk, ya kan, baling, ya, pinggan, baling, apapun yang ada di hadapan dia. Itu satu di antara penyakit yang ada di dalam jiwa manusia. Ada juga orang yang gembira dengan cara menangis. Itu orang awam semua tuh. Gembira dengan cara terbahak-bahak dalam tertawa, itu juga orang awam. Adapun para aulia, segembira apapun mereka, semarah apapun mereka, sesuka apapun mereka, mereka senantiasa berada di pertengahan. Sehingga terkadang kita nampak para aulia itu macam batu, macam batu di lautan kan. Kalau dalam bahasa Indonesia batu karang, batu di lautan itu, ya. Atau batu cadas macam itu. Dia tak bergeming sedikit pun oleh tamparan ombak, ya. Dia stay aja, dia kukuh. Nah, itulah hati para aulia. Tapi kalau ada seorang yang masih terpengaruh oleh perubahan-perubahan atau pertukaran-pertukaran hal keadaan dalam hidup dia, kalau banyak duit dia gembira, tak ada duit dia susah hati. Ada orang memuji dia merasa terpuji, ada orang yang mencela dia pun merasa hina. Demikian juga dia tak ada harga macam itu. Itu bukan wali itu. Itu orang biasa. Adapun para aulia, dia orang senantiasa istiqamah. Istiqamah maknanya pertengahan, teguh, ya, dan kukuh, menyembunyikan perubahan-perubahan yang berlaku dalam hidup mereka, perubahan-perubahan yang berlaku atau yang bergejolak dalam jiwa mereka. Nah, seorang murid dituntut untuk mencoba untuk melakukan benda itu. Dia marah, letak dalam hati, normalkan. Dia sedih, letak dalam hati, normalkan. Maknanya dia dituntut untuk senantiasa berada di pertengahan. Itu barulah seorang itu dipanggil murid yang shadiq, murid yang benar. Fa kaifa la yutalabu bi satril haqa'iqil muzlamah. Ya. Bagaimana mungkin seorang murid ini juga tidak dituntut untuk menyembunyikan hakikat-hakikat muzlamah, maknanya hakikat-hakikat yang atau akhlak-akhlak yang nampak pada luar. Akhlak itu kan terbagi dua. Yang pertama adalah akhlakul batin, yaitu maqamat dalam jiwa, tingkatan-tingkatan spiritual. Yang kedua adalah akhlakul zahir, yaitu tingkah laku atau perilaku yang nampak pada tubuh badan zahir. Nah, seorang murid ini dituntut untuk menjaga keseimbangan akhlak batin dia, demikian juga akhlak zahir dia. Dan satu di antara cara untuk menyeimbangkan akhlak zahir kita adalah menjauhkan diri daripada benda-benda yang kalau sekiranya orang nampak boleh menimbulkan fitnah, boleh menimbulkan kesalahpahaman, dan sehinggalah yang menjadi sasaran itu adalah guru. Ya kan, dalam Al-Quran macam itu. Mengapa kita dilarang untuk menghina dan mencaci berhala-berhala orang kafir yang disembah itu? Karena kalau sekiranya kita mencaci berhala-berhala mereka dan mereka tahu, mereka pun juga akan mencaci Tuhan kita, yaitu Allah Subhanahu wa taala.
Oleh karena itu dalam Al-Quran, dalam suratul An'am, ya, penghujung daripada suratul A'raf, penghujung daripada juzuk ke-8 itu, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wala tasubbul ladzina yad'una min dunillah fayasubbullaha 'adwan bighairi ilm." Janganlah kamu menghina, mencaci patung-patung yang disembah oleh orang-orang yang menyembah dan menyuruh selain Allah, karena dia nanti akan membalas, dia pun akan mencaci dan memaki Tuhan kita, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Ya. Demikian juga seorang murid, dia kena menjaga adab agar tingkah laku dia itu tidak menimbulkan suatu masalah yang menyebabkan orang lain akan menilai murid itu menilai guru mengikut kadar murid. Ya kan? Memang berat menjadi murid itu. Alhamdulillah saya tak pernah menjadi murid, saya menjadi khadam. Sebab nak menjadi murid itu memang berat. Wa ma ra'ayna ahadan min ahli tarbiyatil akhyar yaf'alu dzalika fadlan min ahli tarbiyatil awliya alladziina yanzuruna al-murida binurillah. Dan kami, ya, kami tidak pernah melihat seorang pun dari seorang murid yang ditarbiyah oleh orang-orang hebat yang melakukan perkara seperti itu. Maknanya tak ada seorang pun murid yang pernah ditarbiyah oleh orang-orang hebat, orang-orang terpilih melakukan perkara itu, yaitu buang air di tempat umum yang sekiranya orang boleh nampak. Fadlan an ahli tarbiyatil aulia, apatah lagi murid-murid yang ditarbiyah oleh para aulia. Para aulia ini lebih tinggi dibandingkan akhyar, itu istilah yang di antara istilah dalam tasawuf. Alladzina yanzuruna al-murida binurillah, yang mana para aulia ini senantiasa memandang, mentarbiyah murid-murid mereka atau muridnya dengan pandangan, dengan cahaya ilahi. Maka seolah-olah beliau cakap, tak layaklah, tak patut seseorang yang ditarbiyah oleh para aulia melakukan benda-benda yang dilakukan oleh yang juga tak layak dilakukan oleh orang-orang yang ditarbiyah golongan yang lebih rendah dibandingkan golongan para aulia, yaitu golongan al-akhyar. Binurillahi wa nuri rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Demikian juga cahaya baginda sallallahu alaihi wasallam. Para aulia ini dalam mentarbiyah murid-murid mereka, mereka senantiasa memandang para murid, mentarbiyah dan mendidik mereka dengan bantuan sokongan cahaya Allah Subhanahu wa taala dan cahaya kenabian baginda sallallahu alaihi wasallam. Wa man kana baina aydihim wa dhahara alaihi shibhu hadza fa huwa mayyitul qalb. Dan siapa orang atau sesiapa murid yang berada di bawah pentarbiyahan para aulia, lalu kemudian nampak dia akhlak yang tak terpuji seperti yang disebutkan tadi, buang air di tempat yang umum yang orang lain boleh nampak, manusia boleh nampak, maka dia dikira sebagai mayyitul qalb, seseorang yang hatinya telah pun mati. Allahu akbar. Wa huduruhu baina aydihim bil jasadi faqat, dan kehadiran seorang murid di hadapan para aulia ini setakat kehadiran jasad sahaja. Maknanya satu di antara tanda yang seorang ini kurang beradab, satu di antara tanda yang seorang ini tidak jujur dalam berguru kepada seorang mursyid, akan nampak pada perilaku dia. Dia mudah sangat untuk melakukan benda-benda yang boleh menimbulkan fitnah, terutama mencemarkan nama baik daripada guru ataupun perguruan dia. Kalladzina kanu yanzuruna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bi'uyuni ra'sihim duna qulubihim. Ini dicontohkan semisal orang-orang yang pernah berjumpa melihat baginda sallallahu alaihi wasallam hanya setakat menggunakan mata zahir sahaja, tanpa melihat baginda sallallahu alaihi wasallam dengan mata hati mereka. Contoh misalnya Abu Lahab. Abu Lahab itu senantiasa tengok baginda sallallahu alaihi wasallam, tapi Abu Lahab tak dibagi hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala karena dia melihat baginda sallallahu alaihi wasallam itu hanya setakat sebagai manusia sahaja. Dia tidak menghormati baginda, dia tidak mencintai, dia tidak mencoba untuk mencari cahaya kenabian yang ada pada diri baginda sallallahu alaihi wasallam, sehingga walaupun mata dia melihat, tetapi cahaya iman dan hidayah itu tak boleh masuk menembus dalam hati dia, sebab dia tidak melihat dengan hati. Adapun muadzin baginda sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Ummu Maktum, walaupun beliau buta, tak nampak mata zahir beliau, tapi disebabkan karena ketika mana berjumpa atau mendengar
sabda-sabda atau wejangan-wejangan, nasihat-nasihat daripada baginda sallallahu alaihi wasallam dengan hati beliau, maka iman dan hidayah ya, masuk juga ke dalam hati beliau. Ya. Demikian juga kita ketika mana kita jumpa dengan para aulia, apatah guru kita sendiri, kita setakat memandang dengan mata zahir kita cahaya kewalian, cahaya kemuliaan, cahaya keberkatan dalam diri seorang wali itu tak nampak. Kita setakat nampak baju seorang wali itu, sorban dia, sehingga walaupun kita berjumpa di tarbiyah 1000 tahun, kita tidak akan boleh mengambil munafaat, karena munafaat itu setakat boleh kita tadah melalui hati yang hadir dan senantiasa melihat dengan basirah yang tajam. Boleh ya? Ya. Ada orang yang mungkin baru sekali jumpa dengan syekh, seorang mursyid jumpa, tapi hati dia bersih, dia memandang dengan mata hati dia, ya kan, dengan nurul basirah istilah dia. Maka mungkin dalam seketika itu juga Allah Subhanahu wa taala bagi anugerah ke dalam jiwa dia, dan seketika itu juga berubah atau bertukar menjadi ya, orang yang lebih soleh atau soleha dibandingkan orang yang dah jumpa dengan syekh berpuluh-puluh tahun. Ya kan? Jadi yang menjadi apa dia? Yang menjadi tolak ukur, barometer kalau dalam bahasa Indonesia, itu adalah pandangan hati, bukan pandangan zahir. Oleh sebab itu jumpa dengan para aulia atau para ulama, ya, tundukkan hati kita, mohon kepada Allah agar Allah bagi pandangan hati, ya, agar boleh nampak cahaya kesolehan, cahaya kewalian, demikian juga cahaya ma'rifah yang ada dalam jiwa seorang mursyid itu. Bila mana kita nampak itu, Allahu Akbar, terbukalah hati kita, melimpah nafahat rohaniyat dalam jiwa kita. Tapi kalau kita tak nampak, 10.000 kali kita jumpa dalam sehari, sia-sia, buang-buang masa. Selalu Syekh cakap, ya, bagi hati kamu kepada saya, bagi hati kamu, maknanya cintai saya akan bagi hati saya kepada kamu. Ya kan, itulah bahasa cinta, lugatul hub, kata para ulama, bahasa cinta. Jangan hanya kamu bagi muka kamu, rupa kamu je datang nampak jasad kamu, tapi hati kamu entah kemana. Mungkin ke mall, mungkin ke pasar raya, mungkin ke kereta, tak berguna lah, tak munafat. Bagi hati kamu kepada saya. Kalau kamu bagi hati kamu kepada saya 100%, saya akan bawa hati kamu kepada Allah 100%. Tapi kalau kamu tak bagi hati kamu kepada saya 100%, setakat bagi 5% je, tak boleh. Sebab hati ini tak boleh dibelah, ya. Hati tak berbagi kan, hati tak boleh dibelah, ya, tak berbelah bagi, macam itulah dalam bahasa Melayu. Kalau kita setakat bagi kepada syekh, tunduk dan patuh kepada syekh setakat 50%, tapi tak patuh 50%, maknanya hati yang kita bagi pada syekh itu 50%. Hati yang boleh dibawa kepada Allah oleh syekh itu adalah hati yang dibagi kepada syekh 100%. Cintai syekh sepenuh hati, hormati syekh sepenuh hati, jadikan kehadiran syekh adalah kehadiran diri kita. Barulah syekh senang sangat bawa hati itu, dalam sekejap, sekerlip mata sampai. Tapi kalau kita tak bagi hati kita kepada syekh, walaupun kita mujahadah 10.000 tahun, tak boleh, tak boleh. Ini yang perlu kita faham betul dalam pentarbiyahan tasawuf. Ya, selalu ya, Maulana Syekh itu cakap, "Aitin qalbak," bagi hati kamu kepada saya, ya, bagi hati kamu. Tapi itulah, terkadang-kadang kita murid ini degil, ya. Sudahlah kita tak bagi, melirik pula cari yang lain. Sudah, durhaka, keluarlah dari pentarbiyahan, sia-sia, buang-buang masa dan menumpuk-numpuk dosa. Allahu Akbar. Wa ma ra'aitu ahadan mala ila awliya'illahi biqalbihi wa baqiya su'ul khuluq. Dan saya tidak pernah berjumpa dan menemui seorang yang cenderung ya kepada para aulia, mana cinta dan suka kepada para aulia, biqalbihi dengan hatinya, ya, baqiya su'ul khuluq, berbaki pada dirinya akhlak yang buruk. Tak ada. Orang yang betul-betul cinta kepada para aulia dengan 100% dengan hati dia, mesti akhlak dia cantik. Sebab akhlak dia itu akan mengikut kepada orang yang dicintai kan. Cara terbaik untuk mentransfer atau untuk mencontoh akhlak seseorang adalah dengan mencintai orang tersebut. Itu cara yang paling cepat. Contoh macam ini. Tengok para peminat bola sepak, minat kepada Ronaldo misalnya atau Messi misalnya. Tengok
Walaupun tak pernah jumpa, tapi dia orang cinta kepada pemain bola sepak itu. Tengoklah gaya rambut dia, tak pernah pun Messi cakap, gaya rambut kamu kena ikut saya. Ya, seluar kamu pun kena ikut saya, kasut kamu pun kena ikut saya. Tak pernah pun dia cakap macam itu. Tapi sebab dia cinta. Tapi ini cinta yang buruk lah, yang tak betul. Dia cinta, dia buatlah gaya rambut macam Ronaldo, guna anting macam ni. Lepas tu pula tak tahulah ada zigzag kat sini kan. Lepas tu kasut pun walaupun tak ada duit, dia paksa juga kerja keras untuk cari duit. Kumpul duit untuk beli kasut macam kasut Ronaldo, jenama yang sama. Sebab dia cinta. Walaupun Ronaldo tak pernah cakap kepada dia, ikut saya, tak pernah pun. Ya. Itu dalam perkara-perkara yang buruk, ya kan? Ya. Demikian juga dalam perkara-perkara yang baik. Cara terbaik untuk mengambil atau mencontoh sifat kemuliaan yang ada pada diri seseorang itu dimulakan dengan cinta dulu. Cintai orang tersebut. Bila mana kita dah cinta, Allahu Akbar. Ya, hana kulli syai, kata para ulama. Semua menjadi mudah, menjadi ringan. Ya kan? Dulu ada seorang, saya cerita dulu agar kita paham betapa hebatnya energi cinta itu. Ada seorang pemuda yang ingin melamar seorang gadis. Datanglah melamar kepada orang tua si gadis, bawa keluarga sekali. Tuan, saya nak melamar anak gadis tuan nih. Ya, kami saling mencintai. Oh, tentu. Ditanyalah anak dia, betul ya kamu cinta, suka kepada dia? Betul bah. Ya, kalau boleh hari ini juga nikah macam itu kan. Tapi ayah dia ini bukan tak percaya, tapi nak cabar dia, uji betul ke dia ini cinta. Ya kan? Dia cakap macam ni. Oke. Ya, saya bagi satu cabaran kepada kamu. Di belakang rumah saya itu ada pokok asam Jawa. Pokok asam Jawa ini memang keras lah kan. Lihat keras. Kalau kamu mampu menebang pohon pohon asam Jawa itu dalam, ya saya bagi masa dalam sejam setengah atau macam itulah. Ya, guna kapak kecil yang dibagi. Kapak kecil jangan. Esok saya akan nikahkan kamu dengan anak saya. Kata pemuda itu, oke, tak ada masalah. Saya akan buat dan saya akan siapkan sebelum masa yang dibagi itu habis. Terus dia pergi ke belakang rumah membawa kapak kecil. Mulalah dia bismillah. Secara akal logik tak boleh. Ya, dia tak boleh menebang pohon itu dengan kapak kecil dalam masa sejam lah macam itu. Tak boleh. Dia mesti perlu masa kepada 3 atau 4 jam. Sebab pokok asam Jawa ini kan besar dan keras. Kapak pula kecil. Seorang pula tu yang menebangkan. Oke, dia pergi. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Dalam 20 menit dah nampak letih lah, lelah kan, sebab keras, kapak pun kecil. Dia berpikir, oh rasanya tak boleh nih. Nah, tetapi calon perempuan itu pandai. Ya, kan? Calon perempuan itu pandai. Saja dia datang bawa air minum untuk calon dia nih kan, bawa air minum kan, bawa kopi lah istilah kita. Ngopi dulu, bang, ngopi dulu bang. Tengok calon dia lalu kat situ datang bawa kopi tuh, masya Allah, dia macam banteng mengamuk. Ya kan? Dia dia tak kenal diri dah. Dia tak jadi minum kopi, dia pandang dia calon dia wajah calon dia tu, lalu dia tebang pokok itu macam miskin, macam orang gila, tak ada letih, tak ada lelah, tak ada. Subhanallah. Itulah energi cinta kan. Tebang. Dalam beberapa puluh menit dia dah dia jatuh pokok itu. Ayah dia dalam rumah itu terkejut, benda apa yang jatuh itu? Dia berpikir, mustahil pokok itu yang jatuh. Sebab apa? Saya tahu pokok itu besar, keras, lepas itu kapak yang dia guna itu kecil. Tapi bila mana dia datang ke belakang, tengok, oh masya Allah, tak logik. Ya kan? Dia boleh menebang dalam masa yang cukup singkat dengan peralatan yang sederhana, lepas itu kayu besar dan kuat. Ya, lalu kemudian kata ayah si perempuan, kamu adalah pria sejati, kamu akan nikah dengan anak saya. Terus dinikahkan. Nah, saya nak cerita betapa hebatnya energi dan kekuatan cinta itu. Demikian juga kita kepada Syekh. Bila mana kita mencintai Syekh sepenuh hati, setulus jiwa kita, kita jujur kepada Syekh, mencintai melebihi diri kita, melebihi kepentingan kita,
maka apa yang tertuang atau dituang oleh Allah Subhanahu wa taala dalam hati Syekh itu juga akan dituang dan dilimpahkan ke dalam jiwa kita. Tapi itulah sebab kita cinta kepada Syekh itu iddia sahaja, iftira, cinta tipu. Atau kalau dalam bahasa Indonesia dipanggil cinta kaleng-kaleng lah. Ya, cinta kaleng-kaleng lah itu. Sehingga perjalanan kerohanian kita perlu masa, dan takut-takut seumur hidup kita tak sampai kepada matlamat. Sebab apa? Kita masih terikat oleh sifat-sifat kemunafikan, ya, di mana kita mendakwa cinta kepada Syekh, tetapi pada masa yang bersamaan kita mendustai nilai-nilai cinta itu. Kita lebih mendahulukan kepentingan dan keinginan kita. Nah, itulah cara terbaik untuk mengubah sifat dan sikap kita atau akhlak kita dengan mencintai orang-orang soleh, ya, terutama mursyid kita cintai sepenuh hati. Dan jangan kita berbelah bagi, jangan berpaling tada, jangan menduakan cinta. Kenapa pula kita cerita pasal cinta ini? Nah, sesuailah dengan ini kan, sebab kita cerita tentang tarbiyah. Semua tarbiyah asasnya adalah cinta dan kejujuran. Wa ma ra'aitu ahadan mala ila awliya'illahi biqalbihi wa baqiya su'ul khuluq wal aks. Nah, demikian juga kebalikannya kata beliau. Kami tidak pernah jumpa seseorang yang benci kepada para aulia kecuali mesti ya akhlak dan perangai dia jahat. Macam Fir'aun lah, macam itu. Sebab benci kepada para aulia itu bermakna benci kepada Allah, menantang atau melawan Allah Subhanahu wa taala untuk berperang. Dalam suatu hadis qudsi yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dalam kitab Sahih beliau, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Man 'ada li waliyan faqad adzantuhu bil harb." Siapa orang yang memusuhi atau membenci kekasihku, seorang wali, maka saya akan memerangi dan menghancurkannya. Jangan benci kepada siapapun, sebab kita tak tahu, mungkin orang yang kita benci itu walaupun nampak biasa kan, ternyata dia wali Allah Subhanahu wa taala. Hancur hidup kita. Dan mungkin itulah satu di antara asbab mengapa hidup kita menderita. Mungkin kita pernah menggores hati orang lain yang kita tak tahu bahwa orang itu adalah seorang wali Allah, sehinggalah Allah Subhanahu wa taala hukum kita. Ya, sebab wali Allah Subhanahu wa taala ramai sangat. Ada tergolong wali masyhur, wali yang dikenali dari golongan para mursyid, ya, para murabbi. Demikian juga ada dipanggil wali mastur, seorang wali yang kewalian dia memang disembunyikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Malah terkadang-kadang orang itu pun tak tahu yang dia itu wali. Ada golongan wali macam itu. Itu wali adalah seorang yang tingkat kewalian dia lebih tinggi dibandingkan wali itu. Dia nampak, oh ini wali juga nih, tapi wali kecil lagi, wali muda, masih senior, dia junior lagi. Boleh nampak. Tapi dia tak nampak tanda kewalian pada diri dia. Oleh sebab itu kena hati-hati. Jangan pernah menghina, mencaci orang-orang yang beriman, apatah lagi para ulama, para aulia. Ya Allah, fa'mal ya akhi qalbaka ma'a awliya'i rabbik. Oleh sebab itu amalkanlah ya, yang disebutkan tadi. Ya, hati kamu fa'amil ya akhi qalbaka ma'a awliya'illah. Maka tundukkanlah, serahkanlah hati kamu kepada para aulia, aulia Allah Subhanahu wa taala. Fafham fa innahum warasatul anbiya'i fil hali wal maqal. Karena sungguhnya para aulia ini adalah pewaris para nabi, sama ada pada akhlak, demikian juga pada perkataan. Wa min samrati julusil arifina wa suhbatihim al haya'u. Dan satu di antara buah atau hasil kita selalu bermajlis atau bersuhbah, bersahabat dengan para aulia adalah sifat malu yang akan kita peroleh, yang akan dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya. Mana? Awal muridu yang bagilahul haya'u ma'asairil muslimin. Dan seorang murid yang jujur, maka hendaklah dia bersifat malu kepada seluruh orang-orang yang beriman, kaum muslimin. Wa yuraqibu fihim nurul islami alladhi huwa nuru Rasulillah sallallahu alaihi wasallam alladhi huwa min nurillah. Dan hendaklah dia senantiasa mengawasi diri, senantiasa menyadari bahwa dalam diri dia itu ada cahaya Islam. Setiap orang yang beriman, setiap orang yang Islam, mesti dalam diri dia itu ada cahaya kenabian. Maknanya cahaya yang terpancar daripada miskatun nubuwah. Ya.
Miskah itu maknanya lentera, atau miskah itu cahaya lentera daripada kenabian baginda sallallahu alaihi wasallam melalui nurul hidayah, cahaya hidayah yang bersumber daripada hati baginda sallallahu alaihi wasallam. Setiap orang yang beriman dan Islam. Oleh sebab itu kita kena hargai jumpa dengan orang Islam, walaupun dia peminum arak misal, penjudi, tetap kita kena hormat. Sebab dalam diri dia itu ada cahaya yang terpancar daripada cahaya miskatun nubuwah, cahaya kenabian baginda sallallahu alaihi wasallam. Sebab dalam hati dia ada iman, kita kena hormat dia. Tapi bukan bermakna kita biar dia buat kemungkaran, kita hormat iman dia, lepas itu kita nasihat dia, kita tegar, lalu kita doakan moga-moga dia berubah menjadi lebih baik, dan moga-moga kita pula tak merasa lebih mulia dibandingkan dia. Alladzi huwa min nurillah, dan cahaya kenabian itu merupakan cahaya yang bersumber daripada Allah Subhanahu wa taala. Wa ya'zumul haya'u fi haqqi auliya'illahi li'azami nurihim, dan sifat malu yang ada pada diri para aulia itu lebih besar, lebih agung ya, disebabkan karena cahaya yang melimpah dalam diri mereka itu lebih besar, cahaya daripada baginda sallallahu alaihi wasallam, cahaya hidayah, cahaya ma'rifat, cinta dan lain sebagainya dalam hati mereka lebih besar dibandingkan orang awam, sehingga sifat malu mereka itu lebih besar. Seperti yang telah dicontohkan oleh Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu taala anhu. Beliau adalah di antara sahabat yang paling pemalu. Semua sahabat pemalu lah, tapi yang paling nampak menonjol sifat pemalu dia itu adalah Sayyidina Utsman bin Affan. Walaupun semua sahabat pemalu, khauf dia, khasyah, zuhud dan lain sebagainya ada, tapi ada yang lebih dominan kan, ada yang lebih menonjol. Kalau Sayyidina Utsman bin Affan ini sifat pemalu beliau yang lebih dominan. Sehingga bila mana beliau datang ziarah pada baginda sallallahu alaihi wasallam di rumah baginda sallallahu alaihi wasallam, dan baginda sallallahu alaihi wasallam sedang duduk santai berzikir kan. Lalu kemudian betis, sini orang panggil betis ya, betis baginda sallallahu alaihi wasallam atau kain baginda sallallahu alaihi wasallam terangkat sampai betis. Itu kan sebenarnya tak mengapa kan, tak ada masalah, sebab aurat itu bainar rukbati was surah, antara lutut dan pusat kan, pusat atau pusar. Nah, ketika beliau sedang duduk, baginda sallallahu alaihi wasallam sedang duduk, adalah angin datang berhembus, lalu kemudian kain beliau terangkat sampai betis, walaupun sebenarnya itu tak menjadi masalah sebenarnya, sebab aurat tak nampak lagi kan. Baginda sallallahu alaihi wasallam biar je. Tapi bila mana baginda sallallahu alaihi wasallam nampak Sayyidina Utsman datang nak jumpa baginda sallallahu alaihi wasallam, baginda sallallahu alaihi wasallam seketika itu juga tutup betis beliau. Sebab apa? Meraihkan sifat pemalu Sayyidina Utsman. Sebab Sayyidina Utsman ini cukup pemalu sangat. Ya, hatta nak tengok betis baginda sallallahu alaihi wasallam, walaupun sebenarnya itu adalah kemuliaan kan, boleh nampak betis baginda sallallahu alaihi wasallam itu luar biasa. Tapi sebab sifat malu yang beliau miliki itu lebih dominan, maka beliau pun tak sanggup. Baginda sallallahu alaihi wasallam faham, dan baginda meraihkan, beliau tutup. Adapun sahabat-sahabat yang lain, baginda sallallahu alaihi wasallam biasa, biar aja. Ya. Tapi bukan bermakna para sahabat yang lain tak mempunyai sifat malu. Ada juga sifat malu, tapi yang lebih dominan itu mungkin sifat yang lain, mungkin khauf dia, zuhud dia, atau mungkin sedih dia, rojak dia dan lain sebagainya. Jadi setiap wali itu mempunyai sifat yang dominan, tapi bukan bermakna sifat-sifat yang lain tak wujud. Ada juga sifat-sifat yang lain, tapi ada dipanggil ra'sus sifat yang paling dominan pada diri seorang wali itu. Ada di antara sifat yang paling dominan itu adalah imbisat. Imbisat itu maknanya pandai bergurau, ya kan? Ada juga yang tak boleh bergurau langsung. Jumpa tuh macam singa yang sedang lapar, takut kita nampak kan, tengok pun masya Allah luar biasa. Ada juga yang macam, ada yang pertengahan ya, ada nanti yang lebih dominan pada sifat zuhud dan lain sebagainya. Itulah maratibul aulia, peringkat-peringkat kewalian para aulia. Wa sawa'un kanu ahya'an aw amwata wa fi haqqil ahya'i a'zam. Sifat malu yang ada pada diri para aulia ini bukan setakat ketika mana mereka hayat, malah ketika mana mereka hidup pun, mereka meninggal dunia pun sifat malu itu masih melekat. Sebab sifat itu melekat pada ruh, bukan pada jasad. Sehingga
ketika mana kita datang ziarah ke makam para aulia, kita kena faham bahwa para aulia hidup di alam barzah, kan? Hidup di alam kubur. Dan dia orang nampak kita datang ziarah. Oleh sebab itu datang tuh kena tutup aurat betul-betul. Tutup aurat betul-betul. Jangan pula kita berpikir ini dah meninggal dunia, takkanlah dia boleh nampak rambut saya, taklah boleh nampak betis saya. Oh, tak boleh. Ya. Mereka pun tetap malu. Ya. Takut-takut kita datang berziarah sebab dia orang malu nampak betis kita, dia pergi daripada makam itu, dia akan pergi dan kita tidak akan dijumpai. Oleh sebab itu jaga adab. Ya, apatah lagi ketika mereka masih hidup. Ya kan, sifat pemalu para aulia lagi nampak. Wa min alamati rusukhil imani fil qalbi zuhurul haya'i 'alal jawarih, dan satu di antara tanda kukuhnya iman seorang dalam hati adalah zuhurul haya'i fil jawarih, terzahirnya sifat malu pada tubuh badan. Nampak cara dia memandang, ya kan, tidak liar dan lain sebagainya. Itu tanda seseorang yang punya malu. Kalau mata dia liar macam serigala misalnya yang kelaparan, tengok atas, bawah, kanan, kiri, belakang, depan. Itu ya, Allahu a'lam. Tak ada sifat malu langsung. Wa man lam yadhhar 'alaihi al-haya'u fa huwa kadhibun fi da'wal iman, dan siapa orang yang tidak terzahir sifat malu dia, maka ia adalah seorang yang pendusta dalam mendakwa diri dia sebagai seorang beriman kepada Allah. Yasduqu alaihi qauluhu ta'ala, sesuai dengan firman Allah Subhanahu wa ta'ala, kullam tu'minu walakin qulu aslamna. Katakanlah kepada mereka bahwa sebenarnya ya, kalian belum beriman tetapi baru setakat Islam. Ada perbedaan iman dan Islam. Maknanya belum sampai kepada hakikat iman. Kedudukan dia masih rendah lagi. Sebab apa? Tak ada sifat malu. Falau hasala lahumul iman haqqan kama za'amu la hasala lahumul haya'u minhu sallallahu alaihi wasallam. Kalau sekiranya memang iman itu telah menancap, telah terpaku di dalam jiwa mereka dengan sebenar-benar, seperti mana yang mereka dakwakan, maka akan nampaklah sifat malu mereka kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Dalam ayat ini memang yang disebutkan adalah baginda sallallahu alaihi wasallam, tetapi sebab baginda sallallahu alaihi wasallam telah meninggal dunia, maka ayat ini pun digunakan untuk para aulia sebagai para pewaris baginda sallallahu alaihi wasallam. Wala qadaru ay yaqulu amanna walakin yaqulu aslamna, dan mereka tidak akan pernah mampu mendakwa diri mereka ini telah sampai kepada kesempurnaan iman, melainkan mereka setakat mampu mengatakan kami ini baru setakat ya, menjadi orang Islam, belum sampai kepada hakikat iman. Allahu Akbar. Inilah adab ya, seorang yang faham tentang adab. Wa hadza adabu man hasala lahul iman, dan inilah satu di antara adab seorang yang telah pun masuk iman dan juga telah terpaku dalam jiwanya. Fafham, maka fahamilah dengan betul. Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, dan janganlah kamu mendakwa diri sebagai orang-orang yang suci, karena sungguhnya Allah Subhanahu wa taala sahaja yang mengetahui siapa di antara kalian sebagai orang-orang yang suci. Ya, sehebat apapun amal kita, setinggi apapun ilmu kita, jangan pernah kita merasa yang kita ini lebih pandai, lebih faham, lebih alim, lebih soleh, ya, lebih arif, lebih bijak dan lain sebagainya. Sebab dakwaan itu adalah dakwaan yang menjadi tanda yang kita ini sebenarnya orang yang rendah, orang yang hina. Orang yang mulia tidak akan pernah mendakwa diri dia mulia walaupun dia mulia. Sebab untuk menjadi orang mulia tidak perlu pada dakwaan. Macam itu kan kaidah dalam kitab-kitab para ulama. Tapi selalunya orang yang rendah, orang yang hina, untuk menutupi kekurangan dan keaiban serta kelemahan dia perlu kepada topeng kepalsuan, yaitu dakwaan yang dia itu mulia, dia itu hebat. Ya. Topeng dipanggil topeng kepalsuan. Ya, teringat pula dengan lagu ya, apa itu, Noah tuh, buka dulu topengmu kan. Ya, buka dulu kepalsuan kamu, buang kepalsuan dan kepura-puraan itu. Allahu Akbar. Banyak benda yang perlu kita perbetulkan dalam jiwa kita. Kita semakin mengenali diri kita, dan moga-moga semakin mengenali diri ini akan menghantarkan kita untuk boleh mengenali Allah Subhanahu wa taala.
Sesuai dengan sabda baginda sallallahu alaihi wasallam, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbah." إذ لا ينبغي للمؤمن الحقيقي الذي يخاف الله تعالى يقول أنا تقي من غير حقا من غير أن يقول حقا. Karena seorang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar iman dan takut kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar takut, ya, tak layak baginya, tak patut baginya mengatakan saya ini bertakwa, tetapi tidak menyebutkan kata sebenar-benar. Maksudnya apa? Kalau seorang telah bertakwa, beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar iman dan takut kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar takut, maka dia dibolehkan atau dia dibenarkan untuk memastikan dalam jiwa dia dan mengatakan bahwa saya beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar iman. Bukan sebagai pujian pada diri, akan tetapi untuk meyakinkan bahwa diri dia betul-betul ingin beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar iman. Bukan untuk memuji diri. Tapi kalau dia cakap macam itu tetapi tujuannya adalah untuk memuji diri dia, maknanya dosa. Tapi kalau setakat nak bagi semangat pada diri dia, nak benar-benar ingin menjadi orang yang beriman dengan sebenar-benar iman, maka itu adalah perkara yang elok dan juga digalakkan. Tapi kalau setakat nak bagi tahu diri dia, saya ini hebat, nak tunjuk-tunjuk pada diri dia, nak sum'ah dan ujub misal, itu adalah dosa besar. Jadi semua terpulang kepada niat kita. Fala ba'sa na'am in istawat fihi al-'abdat. Ya. Wa qala ana mu'minun haqqan fala yadurru dzalika li anna maqamahu iqtada dzalik. Kalau sekiranya seorang antara iman dan kemunafikan dia masih 50%, maknanya masih bercampur antara sifat iman dan sifat munafik dalam diri dia, maka tidak mengapa dia mengatakan saya beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar iman, tetapi bukan tujuan dia bukan untuk memuji diri, tetapi setakat nak bagi semangat kepada dia untuk menyempurnakan keimanan itu dan mengikis atau membuang sedikit demi sedikit baki-baki atau sisa-sisa daripada sifat munafik yang ada dalam diri dia. Kan selalunya macam ini, kalau kita nak melakukan sesuatu kan, kita diperintahkan untuk apa? Membangkitkan himmah kita, semangat kita. Satu di antara cara yang diajarkan oleh para motivator kan, dia orang cakap, saya bisa, saya boleh, walaupun sebenarnya secara zahir tak boleh. Tapi dengan ungkapan seperti itu, dia akan membentuk imajinasi kita, pikiran kita, sehingga membangkitkan semangat kita dan memberikan energi baru dalam diri kita, sehingga pada akhirnya kita boleh melakukan sesuatu yang secara akal mungkin mustahil. Nah, ini juga dicontohkan oleh beliau. Walaupun iman kita belum sempurna, masih bercampur aduk dengan sifat-sifat kemunafikan, maka kita dibenarkan untuk mengaku bahwa kita beriman dengan sebenar-benar iman, tetapi bukan bertujuan untuk memuji diri ataupun mendakwa yang kita ini telah sampai kepada kesempurnaan, tetapi dengan tujuan untuk membangkitkan semangat dan kepercayaan diri, siqatun fil nafs kalau dalam bahasa Arab. Kalau di sini panggil percaya diri, keyakinan diri. Saya mesti boleh. Itu tak mengapa, tak ada masalah kata beliau. Karena memang itu merupakan sesuatu yang dituntut. Oke, sikit lagi insyaallah. Wa qad qala sallallahu alaihi wasallam, "Kaifa asbahta ya Harisa?" Baginda sallallahu alaihi wasallam pernah bertanya kepada Sayyidina Harisa, ya, macam mana kabar kamu di pagi hari ini? Qala asbahtu mu'minan billahi haqqan. Ya, pagi ini alhamdulillah saya beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar iman. Qala fama haqiqatu imanik? Lalu kemudian baginda sallallahu alaihi wasallam bertanya, kamu mengaku beriman dengan sebenar-benar iman, apa bukti dan tanda dia? Qal azifat nafsi anid dunya. Satu di antara tandanya ya Rasulullah, Allahu akbar, hati saya nih dah berpantang kepada dunia, mananya tak ada selera kepada dunia, tak ada keinginan kepada dunia. Itu tanda kesempurnaan hakikat iman seseorang. Tapi kalau mendakwa beriman kepada Allah dengan iman yang sempurna, tapi pikiran dan hati dia masih lagi melayang-layang mencari dunia, maka itu adalah kepura-puraan. Faqala lahu Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Arafta falzam." Lalu kemudian baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada Sayyidina Harisah, kamu telah sampai kepada maqam ma'rifah yang sempurna, maka tetaplah, istiqomalah. Macam
Jaga hati kamu. Fasluk ya akhi ala yadi syekhin arifin billah qaimin bi sunnatil awam wal khawas. Maka tempuhlah perjalanan kerohanian wahai saudaraku di bawah bimbingan dan pentarbiyahan seorang yang arif billah, yang senantiasa menegakkan ya sunnah orang awam dan orang khas. Maknanya dia mampu untuk tampil, untuk menyeimbangkan diri, boleh bergaul dengan orang awam dan juga boleh bergaul dengan orang khas. Itulah seorang mursyid yang sempurna. Seorang mursyid yang sempurna adalah seseorang yang mempunyai sifat mudarah. Mudarah maknanya boleh bergaul sama istilah kita, berinteraksi, bertaamul dengan seluruh lapisan masyarakat. Tak kiralah budak kecil ke, jumpa dengan budak kecil, dia boleh berperilaku macam budak kecil, bergurau kan. Jumpa dengan orang tua, dia juga ya, boleh guna bahasa orang tua. Jumpa dengan para ulama, dia boleh guna bahasa ulama. Jumpa dengan penguasa, dia pun pandai cakap guna ayat atau susunan ayat daripada para penguasa. Itulah seorang mursyid yang sempurna. Tapi kalau ada seorang mursyid tapi kaku, jumpa dengan budak kecil, muka dia macam orang yang nak marah, tak pandai nak mulatafah. Kalau bahasa Arab dia itu mulatafah maknanya bergurau-gurau kecil sikit lah kepada budak-budak, itu maknanya itu adalah seorang mursyid yang tak sempurna. Tak sempurna kewalian dia. Balagha fil bu'di anid dunyal ghayah. Dan seorang seperti ini ya, yang perlu kita jadikan sebagai guru adalah seorang yang memang telah menjauhkan diri daripada dunia sejauh-jauhnya. Wa balagha fi ilmil ahwalil ghayah, dan juga telah sampai kepada kesempurnaan maqamat kerohanian dengan kesempurnaan yang paling sempurna. In aradtal wusula ila ma tatlub, bila mana kamu ingin sampai kepada sesuatu yang kamu inginkan, yaitu Allah, carilah guru yang mursyid, yang cukup syarat dan sempurna ya syarat-syarat kemursyidان dia. Wa qad tasha'abatit turuq wa tawarra'at wa tawa'arat ala salikiha, dan sungguh perjalanan atau jalan-jalan menuju kepada Allah Subhanahu wa taala telah bercawang-cawang, bercabang-cabang, banyak sangat cabang-cabang dia, cawangan-cawangan dia. Wa tawa'arat ala salikiha, dan telah menjadi sukar bagi para pendakinya atau bagi para pencarinya untuk menggapai atau meraih ya tujuan daripada perjalanan kerohanian tersebut. Sebab apa? Banyak cabaran lah maksud. Wala siyama fi hadzal zaman, apatah lagi di zaman sekarang. Beliau ini hidup di zaman 1229. Mananya baru lagi kan? Apalagi ya 1225, 1224 ke 1225 sekarang. Ini 1229. Betul lah. Berapa Hijriah sekarang? Tak ingat tahun dah. Sebab PKP terlalu lama PKP. Nasib baik tak ingat dia masih ingat nama lagi. Ya, baru lagi beliau ini. Beliau wafat pada tahun 1229. Sekarang 1400 berapa ya sekarang? 1245 kan? 1445 kan, Allahu a'lam. Dah tak ingat dah. Nah, ini di zaman beliau, apatah lagi di zaman kita saat ini. Wa man lam yasluk ala yadi ahli al-ahwali fala yajidu tariqan an tariqi ahli al-ilmi ahli al-aqwal. Siapa orang yang tidak menempuh perjalanan menuju kepada Allah Subhanahu wa taala di bawah bimbingan seorang mursyid yang sempurna, maka dia tidak akan pernah menemui jalan menuju kepada Allah Subhanahu wa taala melalui ulama-ulama ahli zahir. Ya kan, ulama-ulama zahir. Fa kaifa yakunu al-wusulu bil aqwali dunal af'al? Maka adakah seseorang itu boleh sampai kepada tujuan setakat dengan cakap tanpa adanya praktikal? Wa qad dhahara li anna tariqa adh-dhahirata kathiruha mu'allalun bil jah. Kata beliau sekarang nih, madrasah-madrasah tasawuf yang ada di zaman saya ini, kata beliau, di zaman beliau itu baru lagi kan, beberapa 100 tahun atau beberapa puluh tahun yang lalu, sangat banyak tetapi telah tercemar, terkontaminasi oleh kepentingan-kepentingan, sama ada kepentingan nak mendapatkan kemasyhuran, demikian juga
nama yang dialu-alukan, yang dijunjung tinggi, demikian juga sum'ah. Li'anna al-ajilata dakhalat ma'ahum dukhulan tamma, karena sungguhnya kepentingan sesaat di dunia ini telah menyeruak, dalam bahasa Indonesia, menyeruak masuk dalam jiwa mereka dan menguasai hati mereka sepenuhnya. Kepentingan dunia di zaman beliau, apatah lagi di zaman kita, kan? Allahu Akbar, betapa rosaknya, ya, betapa besarnya cabaran hidup kita, semakin hari semakin bertambah-tambah. Wa ta'ammal tara dzalika bi'aini ra'sik, coba kamu fikirkan dan betul mesti kamu nampak bukti dia dengan mata kepala kamu. Fa 'alaika ya akhi, maka hendaklah kamu mencari atau mengambil pentarbiyahan bi syaikhin 'arifin kamilin yukhrijuka min syabakatil asyahawat, mengambil tarbiyah daripada seorang mursyid yang betul-betul sempurna, yang mampu membebaskan kamu daripada perangkap-perangkap hawa nafsu. Summa yamnahuka al-fawaid, kemudian membagi kepadamu faedah-faedah daripada pentarbiyahan. Wa yamna'uka al-awaid, dan mencegah kamu daripada kebiasaan-kebiasaan buruk. Wa yu'arrifuka bi usuli sunnah, dan mengajarkan kepada kamu tentang prinsip-prinsip sunnah. Wa furu'iha, demikian juga cawangan-cawangan dia. Wa hina idzin yahsunu dhannuka bi ahli al-ahwal, nah ketika itu maka akan menjadi baiklah sangkaan kamu kepada para aulia. Fatablugu mabalighahum, dan kamu akan sampai kepada maqam atau peringkat, ya, kerohanian yang mereka miliki. Wa tahsulur rahatu wal hanaa, ya, wal afiyah, dan kamu akan menikmati, ya, merasai rehat dalam kehidupan, demikian juga bahagia serta keafiatan dalam hidup. Wa ta'rifu aina qalbuka min qulub, dan kamu akan mengetahui pasti letak hati kamu itu dibandingkan hati orang lain itu letak kat mana. Adakah letak di hadapan Allah ataupun letak di hadapan makhluk, ya kan? Wa aina jasaduka minal ajsad, demikian juga kamu akan mengetahui jasad kamu ini, ya, kamu guna untuk apa, dan apa perbandingan dia dengan jasad-jasad orang lain. Wallahu ta'ala a'lam, ya, wallahu a'lam bissawab. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim adada ma wasi'ahu ilmullah. Sekian, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad wal afu minkum. Salam yaumul jum'ah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.